Tam tam mui songo naising nang ro. Wak bahan. Thabai a musa. Thabai ang gua. Nang para thabai a chana mar kheno. Hingka sini Goria mairum sengka awang sokrang chanai borok khe program khai tiro. Kwbangma athuk mangsa bangkuk bwla ha. Bor ton ton kasa bono jagan do ton kha. Or do maisa lai naro. Muri se tong muri muri. Me thokjak mani awang process so. Iko oro khe sini awang sokrang boksajak. Motom tongkha. Wow. 1st January 2025 ni morning. He, ang khe bagwi jari khiu bai khe iko bono. Bokha tis khulok tiya kho bini. Khulok sidi ba ha. Hello guys, welcome back to another new video and happy new year jotono no. Tini hingka hingke 31st December hingke chwng tabuk thang tongo moisongni para o program tongo. Means program means borok omo hai khe khaio 31st hingka hingke parani borok jotono maisa lai ta borok kaisa jaga o songlaiwi picnic type ta kheta o hingke iko sini nok bai suja suja no bong para to hingke kheta bai iko oro bwskango background music khnai tonga. Hingke aja music tam tongo hingke chwng thangmani karon hingke to kunu program nainani ya awang sokrang chana tongo tini. Tini 31st hingke ba chwng awang sokrang chana bwswk hingke moisong rok Goria mairum tong bwla. Ang to haino pok thang moisong rok swkang thang phuru hingke moisa o bo jaga tabuk mwkhwtwng khungan phaijak ta. Hingke na phaidi ang o jor to haijak hinwi sao. Hingke ba chwng abo no Goria mairum nainani hinwi thang tonglai ta tabuk. Iko nahari borok bwswk mane anondo borok para hingke sini para hingke siring siring nahari iko amo sini para do iko mukti sini nok. Ang sini para khe twi siring siring jani jani nogo salai tongo. Mong para khe para kothomwi sao. Borok semano program khaio. Oi. Balloon rok thepajak. Borok game rok thwngo salo hingka khe salni simi program hingke jotono eklogi maisa lai kha. Horni 12ta jora rok program khaio ta borok gan rwchap laio tongthok laio. Chwrai khonai bura buri chikmi rwgwi. Borok omo chao pura year brum borok khaio bosor brum no. Moisong bo jaga silo phone se khai manai ni. Balloon rok thepajak. Ang bong stick. Iko, o nogo se songwi tonglai phu. Sok paikha moi iko. Paikha naro. Tam tam mui songo naising nang ro. Wak bahan. Thabai a musa. Thabai ang gua. Dal. Nang para thabai a chana mar kheno. Khana ba. Tam khana nsi. Gudok rok khainai kheno ta. Gudok khainai to. Pura yang masan sangnai tongo. Oh, ma masan. Sunong ni ayo buhur sing ni sa. Iko duita rok hin changan ta. Hingka sini Goria mairum sengka awang sokrang chanai borok khe program khainai. Nor khalai phai di ma. Phai ma phai di. Phai di. Ako thani. Nwng no thangsinai? Tam thangsinai to tam khainai tai. Da ako. Yang nogo sob jai easy. O easy nogo da. Thamni singja. Bon berai ni tu phai maya da yang go khaiton phai maya da. Bon samnai sara sa. On tang berai tulang thang. O tau khe thaliya. Selaka. Thang di phai di. Iko mairum twlangwi thang thang lai ka chwng. Ha? Aswk twi bong matta borok aswk twi flag kayung khe ba. Himtho. Yang twi phare. Kuri. Buini ground twi thanglai ta chwng bai. Yang twi thanglai sino. Buini ground thaska sok tong khe. Salo song mwsana ko. Miya sa atun sa borok no sairo. Mwsamung swrwng di. Norok mwsanani hinwi kwtal mwsamung swrwng lai tong lai borok. Ang paso dora chuku paso noita tam tong tabuk. Pura moi ibo khata kheto norok bukhi hamjak phaio. Para bai para nang lai jesi sin para bong para ta. Oma ang khe kwlai sinai kha ang kheto tam jani himna. Himwi maya o ha gudru mudrang bagwi no hai khe yakung phili kwlai mani. Ta phan sura bon ma hamya ko waisa pura para kubur kwlai mani hali yakung oro robon tong phan ta kha. Yakung khiyang khiyang wngo. Awang sokrang chanani awang sokrang ma se balukha. Je semar masa masi awang sokrang khe thokjago ang. Kwkwi song aro muti helaio aphuk kwbangma a gura ta ang a gura hwnkhe tamni sanani selerjak aswk. O ayang haisingo ang khe rogwi tongmani thangliya borok khe thanglaikha. Gura a koto bwda rom kwkwi. Gura mang sara. O gura mang da koto kwrwi. Nini te man bai kisa? Mankha le kasla thaisa puthi bang bole iko size puthi. Oh ma. Koto koto size iko size. Baba. Omo hai. Oh. Size ni puthi. Tor bai ni tangka puthi he da? Ha. Omo bo rimi man rimi man ma wng tongkha hupjakya. Hangrai masa man twi hai chiro. Kwbangma athuk mangsa bangkuk bwla ha. Jal bai da. O athuk bang hala ha. Athuk se jana mun tong ha. Sele da sainani. Ang kharjago belai. Mai kwchar Easy no naphaidi hinwi phone khai tongo. Jala rwi tongkha pui Easy a jaga o. A program, borok program khaima jaga hwnkhe Easy no naharnani thang tongo. Borok mwsama nukliya ta ang nainani tongmani. Aphuru twi tukuya phunukha ta twi tukubai tro. Moi bai kini khe thang tongo. Bo musuk digra rwsong no po. Aswk se nang Easy nai phini khe. Buko sini musuk bor ba. O kheto da o abo da. Iko morok. Yang masa. Iko moi him phai tongkha. Easy no rwphainani. Iko. Soitan Easy. Bor ton nang sa bono jaga no ton kha. Or da maisa le nero. Abo no jaga da sar. Twi sar da tabo. Da thanga. Tha beri legi na. Tor khalo bota kisa. Ma doman domani. Tamni dokho Easy. Khanchi khachik ma tong suang. Bini ukulok ukulok. Tamni motom susu twi. Khachik khachik twi. Himdi, himdi, himdi. I no himdi hingke. Oro thunglai tonglaio him nogo. Muri twi program nani aitu. Muri, muri bai twi. Sebna, na phai sawo. Na phai sawo nai kheta. Muri sai tong muri muri. Me thokjak mani. Tai dui tinta tong kho. Yang masa achuk nai tongkha. Yaran chai tong chari tong tu. Moi sung chaya kho. Hemba masa ro. Ma muri thokjak mani. Siya, chan nang liya tai. Aswng chadi. Khachik mani, khachik mani. Han chokro. Hai bamna busung jagwi tong. Himri tlang na masa hai bamri tlang. Ang tiki mang guri ma tong na bolo yung suka. Tibile himya seler. Tunyung na dei ji. Tunyung nai. Him tho wa thank you. New Year ni awang sokreng. Awang sokreng, sokreng ko ha. Awang sokrang. Sokreng ya khe sokrang, sokreng ya deba. Ang sokrang ka. Sokrang. Sokreng ya ko. Nare iju na yango. No khatang jai tong habo. Kabi tong ko. Nekra mala ma bas nagre rusuko. Am nekra mala thung tong bo. Am thing muthung tong nang bono. Awang process so. Ei, ji pungmani marok tongha. Maisa rwgana mano. Nin bai mui rwphai bai chalai tana. Tang subo. Pengjak songmani. Horo kata mai chanai se. Amon ho, tei chan nang liya. Chai tongkha mai. Saklai se o mai bo. Mairang kisa kuthuk wngna nang manta. Omo bo waisa puro sindok phai bro mai chamani no. Chai khibi khe moi. Kwbangma rwma se. Kukui jakha ta. Iko oro khe sini awang sokrang boksajak. Motom tongkha. Ba. Ti thang tibo bahai. Ha ba, ha siliya da moi nwng oro. Oh, ri bai simi se sugi rw moi. Kisa kisa ha gwnang tana ri phano. Hingke hor bai kheyei awang sokrang khai tongo, awang sokrang bo masing sing chana muchungmani. Mui khe mangso mositeng khaijak. The next day. Iji khaisik thangkha. Naphai phaima se salo. Mai chiya bo tini phungai mani. Sino mui bo kwrwi. Aro wisa bo mai. Hingke ba. Khatungjak bo nahari ko. Thai, Ruji, nung le tamo? Boni marik da. O ma, iji nahari korwa suka. Iji, borang biya horo bamurung ma tongkha. Saji man nang? Hodi borogo bamung guri ma tong bo kap suka miya. Nan khatung jage. Mai sai thwi ba sai. Tiko, drama da jang buso. 1st January 2025 ni morning. Sinyang phaisikon hai siyari wngjak 1st January ni. Ma kwchangma ma tini. Ang Rujin, ai, Rujin jaga Iji no tongna phaima se. Iji pura haino yang nok phaisingmo khachik khachik phai tongkha. Khatung jagwi ta ka kabwi. Mai bo chaya hwnkhe ba. Twlang thani hinwi. Abai mung mai chari mani sindo mai chaya bo. A kwrwi hinkhe. Aya khe toktwi mungsa sino abo kwrwi toktwi bo kwrwi kha. Hinkhe jotono no Happy New Year ka hope khaio. O year 2025 jotoni bagwi no best wngthung. Tei jotoni nogo no healthy tei kaham kwrwng tongbaithung. Jotoni se ang khe matter khaio, health no matter khaio. Rang puisa tamo hwnma hai. But sori se hamya wngkha hinkhe bahai khe khusi khe tongnai. Hinkhe aboni bagwi no ang khe hope khaio ani nogo bo jotono year o kaham kwrwng mang tongbaithung. Sori rok kakurok doctor rok aswk ta manlai sithung. Bosor brum doctor, doctor, doctor mung malai su. Kwchangmani chwng hor mwswngna nai tonglai tabuk. Ya, nang tong. Chwng oro bol naithok tong phailai hor mwswngnani hinwi. Ba hor tongjaknai tei kisa buphang bothoma kotor rok. Biko oro tongmani. Yang hai tong hwn to hayo, electric kwrwi nani. Topukiri abo se. Iye, yang tongmani bisingo phari. Tini kwchangmani hor thumwi tongwi ma tongkha chwng. Bol thumna thangma bol maya, i aswk mani hi. O kat kotor bai o abo. Aswk. Tei kainwi bedek tongmani. Oro sogwi paikha. Aro nang tongna hor tongwi. Korom tongkha. Ang bol himsa. Bini oro sweater nahari. Sweater dulai. Age ri wata dulai chumui. Kapai tongbai kha. Balu. Waphi bo baljak ti. Bom bom tam chips kanai kok banglai tonglai oro. Tumai favorite chips nini? Green color, iya, kai puja. Ang favorite chip. Iko bini favorite pudi gontoni. Laddu hai. Abo khan favorite. Sweet chili. Sweet chili. Abo twi motor kaisa twlangani amo. Wari tong yana hor tong twi. Dud paiya phaima sasang. Kwtwi pailai tonglai. Oro bui game thwnglai tong. Ikoni New Year ni awang salaio ta. Alka alka church ni phai jotono malai awang salaini oro. Ga game rok kisa thwnglai. Swrapsa nok bising habwi tongwi masa sin hor thwi thangkha. Tabuk khe mwswkna bai kosto kosto sukma tong. Chwngma no hokudum tongkha. Kuchunga kaham tongmai rwba nwng. Iko chwngri mangkha kumonte. Sini khe New Year phun kwrwi, hwnkhe bazar thang kwtwi twi hikya. Chamung thung tongo tabuk. Tabuk chamung thung tongo, hwnkhe aboni ta sini New Year he da. Hai digan de, har tong phai de. Chwng pajana nogo, tei khe phang kwrwi. Ika aswk oro khamplaio. Tama. Yang hai me da. Yang hai me da, yang hai di. Iko, oro khang tabuk chamung thungwi tong. Chwng ayang o jaga achuk thokya hwnwi yang o hot seat twi hikya iko. Ayang khe pukhiri ni twi kwchang no hai siyari ni. Umding tong. Hoku bo siyari bwta. Cha nung tong lai khe bini cha se kom wngmani. Kwtwi bo. Khe bai khe kwtwi san nai sukang khe. Bono, bono. He, ang khe bagwi chari khibi bai khe iko bono. Bogo tis khulok tiya kho bini. Khulok sidi ba ha? Nobar. Ei. Sing se dol, sing kini se he da. Dori, dol ni kwtwi chaga na kisa. O, khibi na bang na. Aswk khe muni wngma tongkha tang khe. Kolnwi? Ang to kolnwi ya na. Oh, kol sa sla ha. Chikon sla ha bini. Ma, kotor kotor ri kha nang mano. Kotor ri kha he. Kaisa no? Kaisa no? Kotor ri kha ta. Ang tei kotor. Bah, mar wngkha ang. Pa, pa. Ang ho. Ang han packet pa ha, yak khono khono sa sura, nung han kol ni bak sura. Tapi di ta. Ako chi bo kom, ma man ta kom. Am tu sin New Year party. Cheers, bye.